Kito bari dulu ko kandak dari si pakai tuan rumah. Tungganai alek gurau kito bana dari Asia Group. Bakandak lagu masih badangdut, kito jo lagu panaragaan Asia Group, Bang Toyib. Kito agiah, Bang Toyib. Sabalun kito ka Bukik Bunian Panjang Tujuah, kandak dari Mak Lenggang pado jo rombongan dari Tanah Garam.